Un souffle qui ressemble à une âme et s'attarde, se perd en traversant le figuier de Pomone. Cette déesse de pierre qu'un sculpteur imita d'une femme que j'aime. Ira-t-il animer le corps sans souvenir d'un de ces hommes que j'ai parfois rêvé d'être? Capitaine au grand cabotage interinsulaire qui bâtit ses amers sur des rades foraines, au-dessus des hauts fonds qu'il est seul à connaître, et s'éveille la nuit pour des hauteurs d'étoiles. Copramainqueur sur une île mélanésienne, le ressac et la danse éternelle des palmes. Mais le vapeur ne reviendra que dans 2 mois. J'émerge enfin dans la clarté. Voici que je me sens posé dans de l'espace. Et voici que le jour s'est habitué à moi. Nouméa, un petit oiseau de mer se promène. Important, le jabot gonflé, les ailes croisées derrière le dos et la patte raide. Il marchote. Inspecte, picore à droite, fait 2 pas à gauche, tourne le bec vers chaque bruit. C'est le chevalier Guignette, bonne noblesse de robe, un peu vaniteux cousin de l'orageux Pétrel. Ceylan, des huttes de branchage, des noix de coco qui sèchent, des taches colorées de linges étendus, des bœufs à bosse, des cochons, une existence simple et naturelle, glorieuse le matin, mélancolique le soir, comme elles le sont toutes dans leur durée. Levée nocturne. Aube sur la vedette dans le port endormi, où chaque bouée retient un navire qui fume sur des ciels où s'étagent de profonds nuages. Alors il faut qu'ils écoutent et qu'ils tremblent jusqu'au jour. Le matin chasse le doute, ils ne se souviennent plus. Mais chaque nuit recommence l'insaisissable entrevue. Quand le vent de mer rappelle des cris d'horreur inouïs. Fraîches îles émergées à l'appel des capitaines. Balancez vos vertes palmes au seuil des cocoteries. Quand je débarquerai après ce long voyage, je m'en irai d'abord au hasard dans la ville. Je n'essaierai pas de me faire reconnaître. Je ne chercherai pas ceux qui m'ont oublié. C'est dans un petit bar sur les quais de Pinède que je m'arrêterai lorsque viendra la nuit. Et là,
près du comptoir, j'attendrai qu'il arrive. Comme au soir d'autrefois, quand la journée finit. C'est un plaisir délicat, celui de cueillir à l'aube fraîche les dernières figues de septembre, quand les oiseaux n'en veulent plus, ni les abeilles, et qu'elles sèchent, douces d'être abandonnées. Et l'hiver est un pays hanté de crépuscules subreptices qui s'installent l'après-midi très tôt. Bon conducteur de la mélancolie, il mène au soir par des charmes illusoires. Tous ces sentiers qui disparaissent dans les collines, je les ai négligés lorsque j'étais anxieux de savoir où aller, les grandes routes blanches, paradou. Paradis de l'enfance perdue, que je cherche trop tard dans le temps mesuré, à l'homme qui revient, son voyage accompli par l'ombre des saisons qu'il ne reverra plus. À l'homme qui revient, son voyage accompli par l'ombre des saisons qu'il ne reverra plus. Merci beaucoup, merci aussi à la librairie de nous avoir accueillis. Donc j'espère que justement avec notre spectacle, notre petite présentation, ben vous avez découvert un des grands artistes, qui est considéré d'ailleurs à Marseille comme le plus grand poète maritime marseillais du XXe siècle. Plus triste, plus grave, encore que honteux d'avoir voulu fuir, car nous garderons au cœur des mémoires l'image perdue et le souvenir de la côte invisible sous les palmes, dans les vapeurs de l'aurore baignée. Et du silence immobile et nacré, où s'égouttait un clapotis de rames.